Stop. Aha, sana kostüde ödeyim. Kaçsın otur da. Lan armanı unutup mu? Hiç yanmışlama. Sana kostüde. Sen kalın gözü böyle yükün diye güzel. Kim kızsın? Babam mı? Jansın mı şimdi? Altıda. Sen mi sestron kızsın? Kim istiydi bu yıl? Babası, papası? Kim istiydi? Не мустиди? Мамасы, кассир! Не мере бәр мамамдар кассиру көтіп өмі жүрді? Кассир көп бөдім жүрді? Ахмет, қошам етіп бай, кеттік маэстро! Кеттік Жасын нешеде? Жетіде. Көрдің ба? Әртен малайын жатыр деді деген. Кеттік маэстро. Өзге мүзістің жетті алып атырын ба деген. Давай кеттік. Опа! Эй, поддержка! Поддержка! Финалда! Стоп! Емес! Стоп! Вот она! Ай, молодцы! А? Сыр-сыр-сыр! Баланс, да? Вот, сыр-сыр-сыр-сыр! Видите, жасын жиде? Жиде! Айхана мамама! Жиде, деп кеттім! Молодцы! Енді мына жерде бір бала бір қыз қалсын дедім да? Мен соған қарай уверенный болып, стоп деп мынандай бас салды ғой. Атың кім? Бекболат. Молодцы, мә, осыларымен шарттан қызы. Кеттік маэстро, мә, қақыратсы, ойнасы еші. Кеттік маэстро. Көрек. Опа, давай, поехали, поддержка. Стоп, емес, а, я. Қызды ала берсін, дұрыс па? Дұрыс, қыз баланы сыйларын ешқашан кейін болмайды дейді. Берсін, жасын үшін екенінің сонан отық аппаратсы ма дейді? Әнеке қой ма қарқына? Қой деме, әнеке қой! Деда, осы жерде сөйлеп салу конкурсы бар екен. Үстіншіктердің жайын астырайық алып беріңдер. Сөйлеп салатылар, бір езге шық.